Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudaraku dimanapun berada, semoga berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan selalu diberikan kesehatan. Batuk merupakan respon alam tubuh yang saat sistem pertahanan saluran napas mengalami gangguan dari luar. Batuk dapat disebabkan oleh hal-hal di luar penyakit. Contohnya, aktivitas untuk membersihkan saluran udara bisa menyebabkan batuk. Yang kedua, iritasi seperti asap dan gas. Itu asap kendaraan, bisa dari kendaraan motor di jalan, itu bisa menyebabkan batuk. Yang ketiga, penggunaan tembakau seperti merokok. Nah, orang yang suka merokok itu bisa menyebabkan gejala batuk. Terus proses menelan makanan dan minuman yang tidak sesuai dengan aturan. Jadi sembarangan makan, sembarangan minum, nah itu bisa menyebabkan batuk. Sehingga terjadilah penyakit batuk. Nah, kemarin video sebelumnya sudah menjelaskan tip yang pertama. Jadi kalau saudara ada teman atau saudara yang menggunakan tip yang ke-1 ternyata masih batuknya belum sembuh juga. Nah, sekarang menggunakan tip yang kedua, yaitu dengan menggunakan belimbing wuluh. Belimbing wuluh, kalau tidak sembuh dengan jeruk nipis, bisa menggunakan belimbing wuluh. Belimbing wuluh, bahannya yaitu siapin 3, 5 ataupun 7 biji belimbing wuluh yang sedang. Maksud yang sedang ini yaitu jangan kematangan dan jangan terlalu muda. Jadi yang sedang, ngambilnya yang sedang. Kedua, garam secukupnya. Ketiga, 1 atau 2 set kecap manis. Jadi kecapnya kecap manis. Kemarin ada yang coba menggunakan, yaitu dengan menggunakan kecap asin. Kecap asin kan udah pakai garam, jadi menggunakan kecap manis. Jadi ditambahin garam. Jadi kecapnya belinya kecap manis. Nah, gimana caranya? Yaitu belimbing wuluh diparut. Parut itu mau 3 biji, mau 5 ataupun 7, pokoknya ganjil, itu semuanya diparut. Semuanya diparut, lalu disaring, masukin ke dalam gelas. Yang kedua, ambil 1 atau 2 set
kecap manis, dimasukin ke dalam gelas. Lalu kasih garam secukupnya, lalu diaduk sampai rata semuanya, sampai menyatu si belimbing wuluh, si air belimbing wuluh sama kecap sama garam, diaduk. Nah, cara pemakaiannya sama percis kayak pemakaian sama jeruk nipis, yaitu setiap batuk minum obatnya. Jadi tidak ada ketentuan mau pagi, mau siang, mau sore, mau malam. Kalau udah batuk baru diminum obatnya 1 sendok. Namun yaitu tidak boleh dibarengi dengan air atau makanan. Jadi begitu batuk minum. Jadi biarkan dulu obat biar masuk ke dalam tubuh, si obat itu secara bekerja ke dalam tubuh. Nah, itu tip yang kedua, cara mengurangi gejala batuk. Semoga bermanfaat dan semoga selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, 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 sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.